Hey everyone, welcome back to Steins Gate. Today we're watching episode 21 and 22. Something flew out of my mouth there. Is that a carrot? That's a carrot. Oh, this is the next to last time we're watching the show. So, last time we learned that Makisa Kurisu and Mayuri are two of the choices now, I guess. I'm guessing in either world line, one of them dies. And he's just going to have to make a choice, I think. So let's find out. No more speculating. Yeah. Bet you forgot all about that, huh? Oh. Dumb fucking chair floor. I'm just really heavy as well. Not at all. Okarin, dosta no kana? Sane, cracking or choosy surte takiri. Do you mean the car? Thinking hard. Jesus Christ, that's hot. Don't you need that? Did you go with her? Oh, did it really? I didn't even realize. Ah. Is that not a lot? Just fate playing games with you. I was looking for a Gundam. Well, there sure is one assassin you need to think about, the one that killed Kurisu. Maybe you can stop it somehow. Fate is playing its damn games again. あと5時間諦めるな。それまでに見つけるんだ。世界線を変えずに、マユリが生き残る方法を。どうして私が橋田に協力しなきゃいけないの？ノート？サークル一覧？ないわよ、そんなの。ラック？ 2段目は。あ、2段目は。Well, リアルに訴えるぞ。Dude, he just has his needs. だからクラッキングが必要なんでしょ。岡部が最初に送ったDメールを消せ。クラッキングはなしだ。クラッキングをしないで、マイリを助ける方法を考える。どうして？Haven't you done this a lot? So such denial. 何かあるはずだ。別の方法が。
You've tried so many fucking ways, dude. You know it's gonna happen either way. You're gonna tell her that she's gonna die? Oof. ねえ、オカリンはラボ寄ってく？マユシーはご飯食べていこうかなって。オカリン、疲れちゃった？いや。もうすぐ。もうすぐ。Oh god, what's gonna happen this time? 逃げるか？いや、逃げても結局。オカリン？行くぞ。なんでついてきてくれたの？結局どこもあんまり見ないままだったし、見たいものとかあったらもうちょっと案内してあげられたのにな。マユシーね、オカリンより詳しいことってほとんどない。 Notice that whenever she is about to die, her clock always goes awry. So, オカリン。 There's something with time that's happening. 今日はね、ありがとう。オカリンとコミマ行くの初めてだから、マユシーは嬉しかったよ。うん。マユリ。ルカ子がコスプレして恥ずかしがっているところを見てやろうかと思ったのだが、来ていなくて残念だった。そうだね。Well, no. 来てたら絶対人気出るのにな。だろうな。そしてルカ君はいろんなブログに画像をアップされまくってワールドワイドなスーパースターになるのです。Damn. それを見てマユシーは遠いところに行っちゃったなぁと思いを馳せるのです。本当になりそうだから困る。次はオカリン。 Just a moment of normality before she dies again。 本当？その代わりマユリもコスプレして参加するのだぞ。そうだな。だとしたらルカ子にクリスティーナも呼ぼう。そして二人がコスプレするようにマユリが説得するのだ。それができたら真打ちとしてこの狂気のメッドサイエンティストフォーインキョーマがコミマに降臨しようではないか。そうか、道は険しいね。でもクリスちゃんは脈ありだったし、マユシ次のコミマまでに頑張ってみるね。次。 And here comes the deathWhy the fuck is that car driving so fast? Like, who is it? Are you just gonna run into it? Is this really what you want to do, my dude? Oh, great. Happened anyway. You can't do it.なあ、マユリ、ここからじゃあんまり星見えないな。こんなのあんまりだろう。Who is it that keeps hitting her with the car? じゃあ、クラッキング始めるよ。岡部？
Is he giving up now? いつまでそこにいるつもりだ？一人にさせてくれと言ったはずだ。聞いたけど、屋上に上がったまま何時間も物音一つ立てずにいたら心配す、あ、いや、しないけど。教えて、どうしてクラッキングをやめるの？お前だって、良くないと言ったろ。タイホフラグが立ってビビったんですね。わかります。Something like that. らしくないわね。いつもの独善的な態度はどこへ行ったのよ。狂気のマッドサイエンティスト。独善的でなんかいられるか。狂気のマッドサイエンティスト。True madman。そんなの全部妄想だ。設定だ。気づかなかったのか。Damn, truly just breaking walls here. Yeah.まさかまたタイムリープしてきたの？何があった？散々相談に乗ってやったでしょ。今さら遠慮するな。今までも二人で考えてここまで来たんじゃない？ここまで来たか。スズハヤ、フェリス、ルカコ、みんなの思いを犠牲にしてやっとたどり着いた。それがこんな結末なのかよ。どういうこと？どうして？Oh God, don't throw that phone away. That is bad news. あんた、あの時泣いてたんだよ。明日も心配してた。怖い夢でも見たんじゃないかって。Oh, it's something like that, all right. 教えて。岡部の力になりたいの。7月28日、俺はマユリと中橋博士の会見に出かけた。そこで俺は何者かに刺され倒れている。マキサクリスを発見。電話レンジに繋がっていたダルの携帯にメールを送った。1通目の D メール、ベータ世界線からアルファ世界線に移動することになった元凶。セルンに捕らえられたそのメールを消し、ベータ世界線に戻るということ、つまりその世界に戻るということ。ベータ世界線に戻る。あの D メールを消せばお前が死ぬ。So he has to make a choice between two friends.違いだ。でもごめんね、マユシ、コミマに夢中でオカリンのこと見てあげられなかったね。あのね、昔よくマユシにいろんなお話してくれたよね。機関には幹部が4人いて、ゲップとスダチと声優とジャッコ、玄武とスザクと青龍と白虎だ。あ、そう、それそういうね、オカリンの話とっても面白かったな。あのね、マユシンのこと重荷に感じたら言ってね。じゃあとりあえず切るね。もしマユシンにお話できることがあったらいつでも電話してね。Socks, dude. マユリ、おい。すぐに行くべきよ。岡部の声聞いてたら、マユリが何言ってたか大体わかる。すぐに会いに行くべきよ。私のことは今ここで話してても何も答えは出ない。だからあんたは今まで一人で悩んでた。そうでしょ。だったらマユリに会いに行くべきよ。ここでただあんたに心配されても私のプライドが傷つくだけ。
先行くわね。Oh, I get what's gonna happen. Because she said she met him earlier. He's gonna try and warn her. Oh, no. He's gonna try and help her, and then she's not gonna listen. I'm talking about the Makisa thing at the beginning. Oh, the grandma. あのね、最近怖い夢ばっかり見るんだ。夢の中でね、いつもマユシはひどい目に遭うの。車でパンって撃たれたり、電車に轢かれたり、まるで本当のことみたいで、すっごく怖くて痛くて悲しくて。誰か助けてって一生懸命声出すんだけど出せなくて。That's gotta be terrifying. でね、その夢の最後にはいつもオカリンが助けに来てくれる。マユシオカリンありがとうって言うんだけど、God. その声もオカリンには聞こえなくて。マユシのこと抱きしめて。とっても悲しそうな顔をして、絶対泣かないんだけど、一生懸命我慢してるのがわかるの。だからマユシもごめんねって言うんだけど、声はやっぱり届かなくて目が覚めるの。ごめんね、楽しい話するね。最近ラボメンがすごく増えたんだ。クリスちゃんでしょ、萌香さん、ルカ君にペリスちゃん、それとすずさん。最初は二人だけだったのにね。クリスちゃんなんかすっごい頭よくて、オカリンと難しい話なんかいっぱいしてね、にぎやかで。オカリンもたくさん話せて楽しそうで。でもね、たまには思い出すんだ、最初にマユシーがラボに押しかけた頃のこと。What was that? 春先なのに珍しく雪が降ってて。Is it really long ago? 学校が終わってラボに行くとね、オカリンはいないの。でね、お部屋の片付けしたりしてるうちにオカリンが来てね、おかえりって言うと、ただいまとは言わなくて、ご苦労って答えて。Good work, woman. その後毎日2時間ぐらいほとんどお話もしないで過ごしてた。嫌な沈黙とかじゃなくて、ただそこにいるって感じで。 It's cute. At least we got a backstory on these two now a little bit. ゆっくりゆっくり優しい時間が流れてて、マユシーは本当に人質みたいだなって。何かいいことでもあったのか。うん、いいことはなかったけど、あったよ。そうか、幻想を見たのだな。機関の幹部、イリュージョンコンダクターからの攻撃の可能性がある。It's weird to hear the old Ocarin. じゃあ気をつけなきゃ。でも、そのイリュージョンコンダクさん。コンダクターだ。メタルウーパー。悪い人じゃないと思うな。最近ね、オカリンとお話しする時間、ちょっと減っちゃった。前はオカリンの顔を見れば何考えてるか分かったんだけど。最近は分からなくなっちゃって。ただなんかとっても辛そうで苦しそうで、いつもいつも泣き出しそうで、それはマユシーのことなんだって分かる。 Oh, you're everything right now, man. オカリンの重荷にはない。 You are literally everything in his life right now. ごめんね、なんかまた悲しい話になっちゃったね。マユシーちょっと寂しくなっちゃったのかもしれないね。おばあちゃん、いつまでもこのままじゃいられないよね。このままでいい。オカリンだ。うん。
してここが分かったの？人質がどこにいるのか俺は常に把握しているのだ。だからお前は俺の手から逃れられん。絶対に。God。あんまり無理しちゃダメだよ。お前に心配されるほどこの法院教魔はヤワではない。話せる。Sorry, I'm so quiet. すべてを話す。I'm really just paying attention to everything right now. 帰るぞ。あ、でもその前に。わかってる。ウーパのガチャガチャ。Oh. A little sense of normality here. Well, this feels not cool, dude. You checking out your place of death? ベータ世界線に戻れば、あの D メールを消せば、お前が死ぬ。Being meltdown. So how are you handling the information you just received? ここだったか。I'm sure it's pretty hard. こんなところで寝ていると熱中症になるぞ。あんただってラボの屋上で寝っ転がってたでしょ。それに今は曇ってる。マユリには会えたの？橋田がここまでは会えなかったって。 Are you guys just allowed to enter this place? ああ、その後会えた。そう。ねえ。 I really didn't think that last time we saw Suzu was going to be the last time we saw her, but it was. わかった。It's a terrible day for rain. 雨だぞ。Jesus Christ. Christ, guys. もう少し早く忠告してよ。おかげで下着までびしょ濡れじゃないの。ちゃんと声はかけた。聞いていなかったのはクリスティーナの。おお。バカ。Oh no. Okay. Okay, dude. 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 o俺の属性はマッドサイエンティストであり、はいはい、まったく世話が焼けるわね。貸して、ちょうどソーイングセットがあるから塗ってあげる。Is that big of a deal? ソーイングセット。これでも相対的に見れば家庭的な方なのよ。Damn. ほら脱いで。先に言っておくけど、この暗さだから出来については期待しないこと。あと、You really shouldn't be bonding, especially with what you have to decide soon, man. 黒、赤、ピンク。I mean, you were already bonding enough already. ピンクが出ないよ、祈ろう。来ないでよ。安心しろ、お前の貧相なヌードに興味。ポン酢漬けにするって言ってんだろ。Dude. まったく、どこをぶらついてもこんなところ破けるのよ。今日はラボに行って、ランドリー、散歩、それからお前が泊まっているホテル。ホテル？言ったの？お前のせいだぞ。メールの返信はよこさない。電話にも出ない。まさか心配してくれて。助手の管理はラボの主である俺の仕事だ。It's one way to put it, I guess. It's the closest you'll get from him. まだできないのか？ちょっと待って。ほれ。お、冷た。お前。早く来なさい。マッドサイエンティストの貧相なヌードなど興味ないのだからな。Oh my god. Oh, you guys are gonna hit me hard, don't you? That looks like a sore. この近くよね。I mean, you already found it. 刺された場所。
Don't do that. Scary. どうしてそれを。やっぱり夢にしては痛さや。So you guys dream your deaths? クリス、まさかお前。私の中にもね。Wow. Okay. Revelations. はい。まるで幻みたいな記憶。刺された時のことだけじゃない。岡部のこともぼんやりと。マユリを助けようと必死になって、一人で傷つきながらも前に進もうとしているの。決して元の世界には戻せないのに、それでも必死に抗って、マユリの名前を必死で叫んで、涙を流して、ひたむきに助けようとしている。Breaking the thing you broke。その顔を見るたびに、私は思うの。岡部にとって、どれだけマユリがかけがえのない存在か。誰かが誰かを、ここまで大切に思えるのかって。だから私は、岡部に協力したい。岡部の手助けをしたいと思った。So if you think about it, she's the one who's supposed to be dead, because that's the real world, I guess you could say. Mayuri, help me. Okay. Okabe, Mayuri, help me. What will you do? If you go to Beta Sekaisen, you'll die. But there's no way to do it.あんたが一番よくわかってるでしょ。 He's still gonna try and stop her because she said she knew him before, and I know that's gonna only mean one thing. 昨日から何度も考えた。今までみたいに何か打つ手が、何か方法があるんじゃないか。うん。でも無理。今度ばかりはどうしようもない。There isn't much to work at because this is all completely unknown. Time itself is working against you. Fate is working against you. You have to somehow. Okabe! Mecha Season 2 is going to try to save Kurisu. Chris is going to save Kurisu. He's going to live as a person. What does that mean? これは Oh, he's with a time leap again. God damn. 逃げたって。逃げたって。苦しくなるだけよ。Yeah. うるさい。何度タイムリープしたって。1% の壁は越えられない。やってみなきゃわからないだろう。マユリが死ぬところを見るだけなのよ。何回もそんなの。岡部が壊れちゃう。It is already destroyed him. 俺が何回マユリの死を見てきたと思ってる。何回も見た。何回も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 。もうそんなもので心が壊れたりしない。何度繰り返そうが同じ。 I guess not at this point, no, but also damn, hard love right there. 自分が何言ってるか分かってる。マユリが苦しんで死んでいくのよ。そんなものなわけないじゃない。それで岡部の心が動かないんだとしたら、岡部の心は壊れている。もうやめて。本当に壊れちゃう。分かってる。気づいてた。マユリが何度も死んでいるのに俺は驚かなくなっていた。いつの間にか心が麻痺してた。Yeah, but last time you weren't. マユリが死ぬ時刻を確かめようとタイムリープせずに待っていたことすら。Oh God, that's fucked. マユリが死ぬのに俺の心はいつからか動かなくなって。冷静にやり直せばいいってどこかでそう。You'll see her forever until you go fucking mad, I guess. Mayuri, 助けて。そうしないと、
本当に岡部が壊れてしまう。真由里を見殺しになんかしたら絶対に後悔する。真由里を助けようっていう思いだけで岡部と私はここまで来た。ここでやめたら一生後悔し続ける。でも真由里を助けたらお前は戻るだけよ。Dメールが送られなかった最初の世界線に、それが私のためであり岡部のためでもある。この20日間何度も衝突した。憎まれ口を叩き合った。You don't even know. 相談し合ったりました。His last how fucking long it's been for him has just been this. Always. 18歳で学術誌に論文が載った天才少女。常に冷静で強がりで、プライドが高くておせっかいで、根は真面目すぎるほど真面目で、俺はいつだって彼女の語る理論にしびれて、彼女の言葉を胸に刻み込んで、彼女の動きを目で追っていた。単なる仲間じゃない、俺にとってマキセ・クリスは。Christ. Oh boy. Why are you? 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 Why are you?別の岡部という存在に変わるのかもしれない。 I don't know what happens. 意味がない。そんなことない。私は死んでない。ベータ世界線の私が死んでいたとしても、今ここにいる私が死ぬ保証はどこにもない。無数の世界線に別の私がいるかもしれない。その意志がつながって自分という存在があるのかもしれない。それって素敵だと思わない？ You're just trying to calm him down right now. あらゆる場所に自分がいる。誰かを愛する強い気持ちが。Getting flashback to the first line of the show right now. 何かを伝えたいという強い思いが時を超えつながって今の自分があるのだとしたら、それは素晴らしいこと。There's an infinite amount, but there's only one original. 見殺しにするなんて思わないで。世界線が変わっても。たった一人、岡部が忘れなければ、私はそこにいる。だから、お前のことは絶対に忘れない。誰よりも大切な人のことを忘れたりしない。それって事実だ。そんなこと。Damn. なんだ急に。That's sudden. 俺は。Wow. Okay. お前はどうなんだ？言いますと？聞いておきたいんだ。お前は俺のことをどう思ってる？ Jesus Christ. Moving forward. 知りたいのか？顔を、目を閉じろ。 Jesus. いいから閉じなさいよ。Ugh. Don't die. 別にしたくてしたわけじゃないから。ただ、ファーストキスのような強烈な行為とともに海馬に記憶されたエピソードは忘却されにくいのよ。だから残念だったの。俺はこれがファーストキスではない。生意気な童貞のくせに。うるさい少女。もっともファーストキスはロマンチックなものではなかったかな。とにかく今のは印象としては弱い。
もう一度だ。絶対に忘れたくないから、目には念を入れる。いいな。それならしょうがない。Oh my god. キスだけだぞ。Yeah, sure. Dude, this is so cute. 時間があっという間に流れていく。今だけはアインシュタインに文句を言いたい気分。ねえ、岡部。人の意識も長くなったり短くなったりする。相対性理論ってとてもロマンチックでとても切ないものだ。 Yeah, this is awful. This hurts to watch, man. This really hurts to watch. それじゃあマユリとダルは本当にいいのか。みんなに見送られると辛くなるから、岡部だけなら何のためらいもなく日本を建てる。ジョークよ。So this is their goodbye, like actual goodbye, right here. バージョン 2.6 なのに。Oh, hey, upgrade. ややこしいわね。でもまあ受け取っておく。I'm gonna count this as the real goodbye between them, I guess. Because.クリス、そうだ。お返し。え？お、Dr. Pepper。Now it's fucking fizzy as shit。どこに投げている？ちゃんと受け取れ。And she's gone. Not even a goodbye. Don't make it hard for him, I guess. Okabe, これからきっと Okabe は辛い思いをする。私のことを誰も覚えていない世界で、ただ一人私を覚えているなんて。仲間を何より大事にする Okabe には辛いことだと思う。ごめんね。I wonder if that's gonna stay there. 私にはその辛さが愛おしい。ラボにいる何気ない時間、ジュースを口にした時、街を歩くその一瞬、いつか誰かとキスした時、いつもじゃなくてもいい、100回に1回でもいい、私を思い出してほしい。そこに私はいるから。1% の壁の向こうに私は必ずいるから。I wish you were so that you can live. ガベ。おっと、オカレ見つけた。マジであったぞ、これっしょ。ミッションコンプリート。オカリン、大丈夫？大丈夫だ。これより、オペレーションベルダンディ、最終フェーズを開始する。勝利の時は来た。あらゆる陰謀に屈せず。Are you really doing this? 己の信念を貫き。Boy。我々はついに、ラグナロックを戦い抜いたのだ。この勝利のために、我が手足となって戦ってくれた仲間たちに感謝を。犠牲となった全ての思いに感謝を。訪れるのは俺が望んだ世界であり、全てはシュタインズゲートの選択である。世界は You good, buddy? 最高尽くされる。クリス、Did you think of something? Huh. Oh no. Oh, I know what she was gonna say.
ルリ。ん？ラボメンナンバー004は誰だ？ 004？ 004の人はいないよ。今ここにラグナロックの勝敗は決した。 That was it。 この俺、狂気のマッドサイエンティストである法王人形の機関およびセルンのあらゆる攻撃に対し時空を操ることで完全に勝利したのだ。世界の支配構造はリセットされ、混沌の未来が待ってやろう。 The Steins Gate is a fucking curse。 Steins Gate の選択。 The curse of Steins Gate。 もういいんだよ。 何を、俺は今華麗なる勝利宣言を。もうその口を続けなくてもいいんだよ。マユシーはもう大丈夫だから。オカリンはオカリンのために泣いてもいいんだよ。What？ 電話レンジはもういらない。このマシンがあったことでクリスと出会えたけれど、このマシンがあったことでたくさんの人が傷ついた。法王院教魔が死んだように電話レンジもまた死ぬべきなのだ。生きることは本来やり直しがきかないことだから。 OK。そうだよな、クリス。 She was gonna say I'm also in love with you, right? I'm gonna look at this ending. I saw that it went above the 1%. And I assume he's back in his world now. And everything's fine.But there is 2 episodes left, guys! What is gonna happen in this- Oh! I was very right. I'm glad I did not skip. What is happening? Hey! Dale?父さん、何？オカリン？オカリン、謎の女が変わるってさ。誰だ？お願い、今すぐラジカン屋上に来て。She went to the 1% timeline。2036年から来た橋ダイタルの娘、アマネスズハ。スズハ？ちょっと待て、スズハがなんでここにいるんだ？お願い、私の言うことを信じて、第三次世界大戦を防ぐために。Huh? Okay. Oh my god. Okay. Okay. So, am I right to assume that when she left? No, that wouldn't make sense. Does she remember her time with the other one? Or what caused her to suddenly contact him when she crashed? Is it after she crashed, which she actually called him? Because we never saw that happen, because he just transported. Oh my god. Oh my god, I'm so confused. Oh, the show hurts to my brain. Anyway. I'll see you for the finale, next time. Bye!